Ih hnoi mbuo aengx doqc yiem naaiv Tin Deic Douh da'yietv zaang 20 yiemc. Tin-Hungh aengx gorngv, Wuom gu'nyuoz oix zuqc cuotv maaih maengc nyei ga'naaiv hiaangx daaih buangv wuom-ndiev, yaac oix zuqc maaih norqc yiem ndaamv-lungh ndaix mingh ndaix daaih ndau-beih gu'nguaaic. Tin-Hungh ziouc zeix cuotv yiem koiv hlo haic nyei domh mbiauz caux nyungc-nyungc yiem wuom maaih maengc nyei, haih dongz nyei, yietc guanh yietc guanh nyei ga'naaiv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Ninh yaac zeix cuotv nyungc-nyungc norqc, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Tin-Hungh buang waac bun naaiv deix yietc zungv ga'naaiv. Ninh gorngv, Oix zuqc hiaangx daaih buangv koiv. Norqc yaac oix zuqc hiaangx daaih yiem lungh ndiev. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'hmz hnoi.